Hola chicos y chicas de YouTube, me llamo Morena y ella se llama Luana y hoy vamos a hacer un video con estas muñequitas de Slime. sí. Miren, tenemos dos. Uno es grande y el otro es chiquitito. Pero yo creo que son más o menos iguales. Ella va a usar ese y yo voy a usar un poco más este. ¿Y qué vamos a hacer hoy, Luana? Una bruja. Una bruja. Ah, yo entendí bruja. Pero después se explota de la nada esto. Ah, Vieron, es que no es fácil. sí, se explota así de la nada. Otra vez. No, sí, no. Sí. Ahí, ahora. Ya. Ah, A ver, ¿y lo juntamos con este? mi hermano me mata. Ah, bueno. Ahora tengo por acá, sí se te ve. Ahí. Bueno, vamos. Al mismo tiempo. Bueno, amiguitos, ahí regreso yo. Se quedan con ella. Chicos, cuando venga ella, yo voy a ir y mojaré un poquito esto porque esto está muy duro. Mira, se rompe la mano. Bueno, ahí viene ella. Y bueno, estamos aquí y pues el slime se hace con pegamento, espuma de afeitar y jabón de Ariel líquido. Pueden hacerlo con eso si ustedes quieren. Y pues bueno, no sé qué decirles. ¿Sí? ¿Me esperan? Esta es cara ajena que nunca podría Bien. Bueno. Qué loca que sos. Ya estamos de vuelta. Miren esta más. Esto parece algo asqueroso, ¿no? Lo mojé y miren. Así está. Vamos a comprobar rápido antes de que se seque. Rápido, no. Dale que te está secando. Bueno, bueno, dale. Ay. Vamos a comprar. ¡Wow! ¿Vieron? ¡No se vio! Anda mojando otra vez. Chicos, yo he estado haciendo una carpeta para las fotos de, de todos mis slimes. Y la carpeta quedó así. Bueno, la carpeta está quedando así. Yo la hice, yo solita. La carpeta está quedando así. Y ahora me falta de este lado, porque acá es lindo esto. Tiene que secarse bien. Ay, no. ¿Qué pasó? Ay, siento que esto tenía jabón. Anda mojando. Anda mojando, no sé si sale todo eso. Bueno, mientras nosotros vamos a jugar con este slime, que está muy bueno la verdad, porque es chiquitito y se hace así. Y bueno, pues Me ¿listo? ¿Se secó? Sí. No, pero igual cuando anda y estrujila así en el agua.
Y bueno, esto es así. Ven y juega, hacelo así. Bueno, voy a corro rápido, me seco las manos y vengo. Van a ver. La toalla. Volví. ¿A quién le sale hacer esto? Dos, tres, no. Ahí está. Ay, me ve la cara muy fea. Ahí, Soy levanta. hermosa. Y ahí en el carrito. ¿Levanto qué cosa? Está el culito, dice. ¿Tu culito? Me pinté los labios. Pero Dora, dale ¿Vieron? para Parece, no, no sé. Para mí se nota. Ah. Este labio se seca. Bueno, Sí, claro, porque hay un relajo de avanzaje por eso. chicos, tenemos un grave problema en el baño. La misma se equivocó. Quédense ustedes ahí mirando esta masa. Ay, no, no lo puedo. A ver. Ay, adiós. Bueno chicos, vamos a comenzar. A ver, con esta masa de chiquita, ¿qué podemos hacer? Para que me sea como bueno chicos y chicas de youtubers, vamos a empezar con esto, ¿viste? La masita. Mi hermano me mata, no, mejor no. Él no está en parte de acá, así que el tiempo de mi celu y de el celu de Ana, a ver, ¿qué les parece? Si me dicen fea, los mato, no haré más videos. Y si me dicen linda, seguiremos con un comentario diciendo me gustó, son hermosas y todo. Al fin decidiste comprarte un pantalón caro. No sé. No me hagas acordar. No me fui, ¿para dónde se ve que no salga mal? En el mismo lugar donde me compré el pantalón, después me fui. Oh, ¿te quieres que donde me compré también? ¿Cómo me quedo?
pasa? Miren esta masa. Bueno, este slime. Tú pegajoso, miren. Parece. Ahora me aclaré, había ofertas de 100 pesos, pero eran efectivos. Bueno, en realidad no me muy importante. Bueno, amigos, ¿y el verde? Bueno, ya volvimos. Así que este video ya se va a terminar. Y gracias Por estar viendo este video. Sí, y denle like. Dejen un like, manito arriba. Y si les ha gustado este video, activen la campanita. No se te debe de para que no moleste. Activen la campanita, así pueden ver todos nuestros videos. Adiós.